Konteks sosial politik adalah kenetralan ASN nang paling nomor satu, sehingga nang terberat dalam pilkada adalah netralitas aparatur sipil negara. Ketidaknetralan ini kemungkinan akan meningkat dari tahun sebelumnya, sehingga bagi ASN nang maju maka diminta untuk mengundurkan diri. Konteks sosial politik adalah kenetralan ASN nang paling nomor satu, sehingga nang terberat dalam pilkada adalah netralitas aparatur sipil negara. Permasalahan ini menjadi pekerjaan rumah salawas bertahun-tahun. Ketidaknetralan ini kemungkinan akan meningkat dari tahun sebelumnya. Demikian dipadahakan Kordiv Penyelesaian Sengketa Bawaslu Republik Indonesia Rahmat Bagja, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan sosialisasi penyelesaian sengketa pemilihan wan aplikasi sistem informasi penyelesaian sengketa di Hotel Ratan Inn, Jalan A Yani Pal 5,5, Banjarmasin Selatan, Sabtu 29 Februari 2020. Menurut Rahmat Bagja, nang berhak memberi sanksi bila ASN kada netral adalah pejabat pengatur ASN wan Komisi Aparatur Negara. Bawaslu hanya meneruskan atau melaporkan ada kadanya pelanggaran tersebut. Bila ada ASN nang maju bacalon dalam pilkada ini, maka harus diingatkan karena sumpah jabatannya jelas. Sehingga bagi ASN nang maju maka diminta mengundurkan diri. Ditegaskan Rahmat Bagja, begitu ASN tersebut dinyatakan calon dalam pilkada oleh penyelenggara pemilihan, maka harus mundur dari ASN. Penetapan calon itu diumumkan pada 8 Juli 2020 mendatang. Nanti 8 Juli. Oh. 8 Juli. Tapi itu, ini ya, tapi sekarang itu melanggar mana ya? Sekarang Anda ASN, Anda kemudian pasang banner saya calon bupati, melanggar apa enggak menurut undang-undang kepegawaian? Melanggar undang-undang kepegawaian. Siapakah yang punya ini? Silahkan nanti ke Komisi Aparatur Sipil Negara. Walaupun independen, Pak, ya? Walaupun independen, karena sumpah jabatan yang jelas mementingkan kepentingan negara daripada kepentingan pribadi, golongan, dan apapun juga yang melatarbelakanginya. Kalau nggak boleh dong begitu. Siapa, Pak, yang harus bisa melakukan tindakan itu, Pak? Komisi Aparatur Sipil Negara, KAS saja. Rahmat Bagja menyatakan, sesuai dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2010 menyatakan, ASN, TNI wan Polri wajib mengundurkan diri ketika mencalonkan diri baik menjadi anggota DPR, DPRD, DPD wan kepala daerah. Bila kada mengundurkan diri, maka sanksinya adalah dibatalkan pencalonannya.